Yé, cucu, mara teka uling magaé, cucu. Au, Kak. Mara teka uling magaé. Kak, di tumbén selak. Apa adané? Semangat ini nih, Kak. Au, Cu. Soalné Kak kal ngemaang selamat jak cicu. Selamat apa, Kak? Selamat HBD, Cu. Maksud Kaké selamat ulang tahun kéto. Béh, bin répot-répot Kak ngemaang selamat, bin. Sing perlu Kak répot-répot ngemaang selamat. Ya, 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 pésé kirimin yang. Sing Kak perlu répot-répot, bin. Sing dadi kéto, Cu. Ucapan to lebih berkesan daripada ngemaang pis. Wow. Coba ci pikir, Cu, saja pusing munyin Kaké. Di samping to, Kak sing ngelah pis masih anggon maang ci, Cu. Oh, aja, Kak. Ngomong-ngomong, bin kudang taun ci Wayan ajak bayiné ané viral di FB dugas Nyepi to, Cu. Ané nundén taluh to. Bah, sing tawang, Kak, yén masalah itu, Kak. Bin kudang taun, Kak, déh. Bayi ané viral di FB to, ané nundén ngenal taluh to, berarti bin tuan ya ulang tahun, Cu. Kak, makejang itungan awak ba tua kéné. Soalné kayang Kak kena uluk-uluk, Cu. Petengné gas Nyepi to. Makejang pagerudug nglablab taluh. Oh, tundéna ngenal. Kak padahal sing demen taluh. Aduh. Kak milu kena uluk-uluk. Om Swastiastu, semeton Bali, rahajeng nyanggra rainan Nyepi. Jangan lupa subscribe channel tiangé nggih. Suksma.